Ассаламу алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Спортдин хабарар тӀвар алай передача гузва чна. Эминхуьре 2010 лагьай йисуз азаддаказ къуршахар кьунай спортшкола ачухнай. Адахъ алай вахтунда райондин са шумуд хуьре вичин филиалар ава. Спортшколадин директор, Къазахстан Республикадин лайихлу тренер, СССР-дин спортдин мастер Абдулнасир Мегьамедкеримова лугьузвайвал, санлай къачурла, алай вахтунда ана 180-далай виниз жаванрини жегьилри азаддаказ къуршахар кьунай вердишвилер къачузва ва чпин устадвал хкажзава. Спортшколада вердишвилер къачур са шумуд касдикай спортдин мастерар, республикадин, вири Россиядин ва международный чӀехи турниррин чемпионарин призерар, Жаруллагь Сефербековакай гъвечӀи миллетрин арада дуьньядин чемпионатдин пуд лагьай призер хьана. Эминхуьряй акъатай машгьур спортсменрикай яз чавай азаддаказ ва грек-римлурин къайдада къуршахар кьунай СССР-дин спортдин мастер, вири Союздин турниррин ва Украинадин чемпион Лазим Саидован тӀварни кьаз жеда. И йикъара Эминхуьруьн спортшколадин спортдин залда азаддаказ къуршахар кьунай Лазим Саидован гьуьрметдай ам рикӀел хкунин турнир кьиле фена. Ана Эминхуьряй, ЦӀийи Макьарилай, ДаркӀуш-Къазмайрилай, Вини СтӀалдилай, Герейханован хуьряй, Агъа СтӀалрин Къазмайрилай, Кьасумхуьрелай, Зизикай, Белиждай ва Мегьарамдхуьряй тир 2005, 2007 лагьай йисара дидедиз хьайи 60-далай виниз жаванри иштиракна. Турнир ачухунин мярекатдал рахай машгьур спортсменар, бажарагълу тренерар тир спортшколадин директор Абдулнасир Мегьамедкеримова, са шумуд сеферда Туркменистандин чемпион, СССР-дин спортдин мастер Къадирбег Къадирбегова, спортдин мастер Мурад Мурадагъаева ва масабуру Лазим Саидова спортда къазанмишунай агалкьунар, адан экуь къамат рикӀел хкана. Рагьметлудан дах Азим Саидова вичин хцин гьуьрметдай турнир тешкилайбуруз чухсагъул лагьана. Спортсменри заланвилин 10 категориядай бягьсер чӀугуна. Турнирдин иштиракчийрин арада республикадин ва вири Россиядин чӀехи турниррин, гьакӀни Къазахстан Республикада ва Кострома шегьерда тухвай международный турниррин гъалибчиярни призерар авай. Гьавиляй абурун арада акъажунарни къизгъиндаказ кьиле фена. Турнирда сад лагьай чка кьурбуруз медалар, кубокар, Эминхуьруьн спортшколадин директор Абдулнасир Мегьамедкеримован къул алай грамотаяр, кьвед ва пуд лагьай чкаяр кьурбуруз медалар ва грамотаяр гана. Махсус призриз кьилдин спортсменарни лайихлу хьана. СССР-дин спортдин мастер Лазим Саидован гьуьрметдай ам рикӀел хкунин турнир Эминхуьре гележегда гьар йисуз тухудайвал я. Гьа иналди чна спортдин передача гана куьтягьзава, яб акалунай чухсагъул.